DJ. Umunsi mukuru mwiza ku bakenyezi. Mu izina nitwa Jean Marie Ntawunyiriye, nkaba n'icegera c'umukuru wa communauté. Ni ukuri nta jambo nari nateguye, mugabo muri kano kanya ndibaza yuko naho umuntu atuba yateguye ijambo, hariho byinshi twoganira, hariho byinshi twosangira. Ariko icya mbere nyamukuru, nagira mbanze nsubire nsabe mudufashe dukomere amashyi abadamu bose bo muri community. Nk'uko heje kubivuga bati umukenyezi w'umwizigirwa ni kiremesha mu muryango, novuga ni umukenyezi w'umwizigirwa natwe ni kiremesha muri community, muri community yacu y'Abarundi. Murumva yuko gukenyera gusa ntibikwiye, birasaba yuko uba n'umwizigirwa. Ico rero ni ikintu gikomeye cyane, kuko twebwe nk'abashingantahe turazi neza yuko hari byinshi dukora kubera ko muhari, hari byinshi dushikako kubera ko muhari. Kandi burya bamaze kuvuga yuko umukenyezi ari inkingi y'urugo, ni ikintu gikomeye cyane, ko inkingi iyo igenze nabi urugo rwose rurasambuka. Rero nsubire nsabe ayandi mashi menshi ku bakenyezi ba community. Mu bisanzwe muravye uno munsi nk'uko tuwuhimbaza, nk'uko n'ahandi henshi bawuhimbaza, ni uko bazi neza yuko haba mu muryango, haba muri community, haba ku gihugu cyose, haba ku mashuri, uruhare rw'umukenyezi ni ikintu gikomeye cyane. Murazi yuko nk'abasoma Bibiliya bavuga yuko n'Imana yari yabonye yuko umugabo wenyine aca ahungabana adafise uwumufasha. Aricyo gituma rero namwe mwumva yuko uruhara rwanyu uruhara rukomeye cyane mu rugo. Bavuga yuko no mu kumurema yamukuye mu rubavu rw'umugabo, kandi murazi yuko urubavu rw'umugabo ari ahantu kenshi hababaza, tunakingira cyane. Abazi ibintu by'izi nkino bagira za box, abantu baterana ibipfunsi, burya iyo babonye badashobora guhambya mu maso canke mu mutwe, batangura gukubita mwene aha mu mbavu kugira ngo baguce intege. Burya rero na shetani iyo ishaka gusambura urugo ikubita aha nyene mu rubavu. Ihera ku mukenyezi, niyo itangura ikabanza ikavunagura. We rero w'umugabo, iyo bamaze gukubita ngaha hanye muri iyo ntambara, wibagira gukingira hamwe mu maso ukaja gukingira ahandi mu mbavu, kubera ko hababaza, bakaba barakuronse, kuko baca bakubita mu mutwe ugaca ugwa hasi. Rero burya rero na shetani burya ni kwikora, iragenda igakubita nyine aho hababaza, umushinga ntagatangura kwibagira gukingira bimwe bikomeye, agatangura guhangana na hamwe mu rubavu gusa, mugabo ugasanga iratomboye ikironka aho imuca, urugo rwose rurasenyutse. Rero mwumve yuko gukingira urugo, twebwe nk'abashingantahe turashobora kuzana ibintu by'inguvu, turashobora kuzana ibintu byo kuja gupagasa, turashobora, ariko ikintu gikomeye nyamukuru naryo amahoro mutanga mu rugo, naryo amahoro muzana mu muryango, naryo amahoro umwana aza akavuga ati mama. Burya natwe naho tutavuga, iyo twarushe ku kazi canke twagize ingorane, tuba twifuza yuko twoza turavuga tuti burya birankomeranye, mbombatira. Urabona ko n'abakundana bagenda bafitanye gutya, ntahagarara ku mutwe w'uwundi canke ngo aje munsi, bagira gutya, n'umugeni mu kumutwara bamutwara gutya. Nuko rero bivuga yuko nuku aha nyene mu rubavu no kugenda ukagumaho nyene, mukagenda mutambuka muri kumwe, kuko niyo urushe ushyira umutwe nyene hahandi ku rutugu canke ku gatuza, bikagufasha gusinzira neza. Rero mu ncamake, niba ndavuga amajambo menshi, nagira nkenguruke uruhara mufise mu muryango, uruhara mufise muri community, ni ukuri rurakomeye cyane, kandi tubazeye ko byinshi. Nitwa tudebukiwe canke tunaniwe canke bitameze neza, mutwihanganire nk'abavyeyi, mutugenze gahoro, mutugarure ku murongo, tuze turafashanya, haba mu biryoshe canke mu bigoye, kugira ngo. community yacu ikomere, itere imbere. Twebwe twibaza yuko nk'abayobozi ba community bitokunda mutadufashije, bitokunda mudashyizemo uruhara kugira ngo ibintu bigende neza. Rero again nsubiye kubashimira, isabukuru nziza. Ntibiherere ngaha, nimwashika muhira mubandanye muryoherwe. Ni ukuri birashimishije. Uravye hari uwavuze ati turafise, uravye urwaruka, aba bana turi ama club mubona bariko barabyina ngaha anye, barabira kuri mwebwe abavyeyi. Mubahe inzira nziza. Ejo na hirya y'ejo nibazoba bicaye mu bibanza murimwo, nibazoba bariko bararera urwaruka rwa community. Rero Imana ibahezagirire, murakoze.